مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في حصة toutes options. حصة toutes options اليوم في Méga Kart de Chéraga. Alors on va حنديروا الحصة هذه اليوم ان شاء الله من هذا ال circuit de sport mécanique. واش رايكم؟ Sans plus tarder نشوفوا le menu. شاهدوا في هذا العدد من toutes options reportage على le lancement ديال بوجو 4008. كما تشاهدوا موضوع الأبواب المفتوحة عند سيما موتورز. وفي هذا العدد من toutes options reportage حول واحد ال concours على la prévention routière. اختبار هذا الأسبوع يكون على متن سيارة فيات غراندي بونتو. بلا ما ننساو la rubrique واش رايك في سيارتك والنصيحة ديال القيادة. Voilà رانا donc في الكارتينغ تاع Méga Kart de Chéraga. على بالكم بلي le karting c'est la première, c'est la base des sports mécaniques. Les plus grands pilotes au monde بداو ب le karting كيما le jeune هذا اللي راهو يسوق دوكا، ils sont devenus des Ayrton Senna et des Michael Schumacher. اما الان رايحين نشوفوا ensemble l'essai الاختبار تاع la فيات غروندي بونتو. C'est une belle italienne et باش كيما نقولوا نعطيو لها l'hommage à son charme italien ديناها dans une place charmante où il y avait beaucoup de soleil, la mer était belle وخرجنا لكم le reportage suivant. مع معزوز يمكنكم من الحصول على سياراتكم شيري عن طريق القرض وبدون فائدة. شيري، إبداع بلا حدود. سمعتوا به هذاك اللي دار la course وحده وجا deuxième، هكذاك صرات لي نايا. Donc راني في البوديوم انا واجد، جبت la première place et la deuxième. دوكا تيك نروحوا نشوفوا un reportage اللي درناه avec l'agence TBWA. داروا donc un concours de création اللي وجهوه les amateurs تاع اللي يديروا la vidéo، تانيك اللي يديروا les maquettes تاع la prévention routière. وانما la particularité تاع le concours هذا c'est كيدخل في السلامة والامن عبر الطرق، la prévention routière كيما قلتها déjà، mais pas pour les meilleurs كيما نقولوا créateurs، mais pour celui qui a la meilleure idée باش نساهموا كاع كيما رانا باش نقصوا من هاد الكارثة هذه اللي راهي تصرى في الطريق. VTR. Ça change شوية الواحد كي يدير ال karting avec une berline dans un circuit de karting, ça change les repères ماشي كيف كيف، des fois les virages sont un peu serrés. دوكا تيك نروحوا لتيكجدا وين حصة toutes options راحت جربت la بيجو 4008. Eh ben oui, le 44 نتاع بيجو et خديناه ودرناه في واحد des situations شوية واعرين في الجبال تما. على بالكم comment que ça se passe في الاعالي تاع تيكجدا. C'était très très beau d'abord, on a beaucoup aimé، عجبنا البلاصة هذيك. D'ailleurs رايحين نوليو كيما نقول لك en incognito et جبنا لكم le reportage suivant et puis le pauvre véhicule on l'a mis كيما نقولوا à rude épreuve ورايحين نشوفوا كيفاش le résultat كان، est-ce que ربح ولا ما ربحش، نديروا له ال cachet ولا لا لا. Allez, bonne route.